Helo. Dwi eisiau gwneud ymarferion gyffredinol i gychwyn i gnesu'r corff i fyny ac yna nawn ni ista a defnyddio'r pel. Os na fedrwch chi sefyll hefo fi, gnewch yr ymarferion, gorau fedrwch chi wrth eistedd. Felly, gwys ar led, pidiwch agor nhw'r rhy llydan, just tua maint eich ysgwydd neu'ch hips chi, beth bynnag di'r mwyaf, ac yna gwthio trwy'r droed. Mae hwn yn caniatáu i'r bodi alledu o fewn eich sgidio neu slippers, beth bynnag da chi'n gwisgo, a mae o'n bwysig i gadw'r droed ddim mond yn gri, ond yn ystwyth hefyd. A wedyn, dyn ni'n mynd i plygu a sythu'r penglinia, ac wrth gwrs, os da chi'n gwneud hyn wrth eistedd, plygu a sythu y goes ar eich eistedd. Ac yna, dyn ni am ryddhau trwy'r cefn, felly just twistio mymryn bach cyn gymaint a fedrwch chi. Dwi'n eitha licio cadw mreichio o mlaen, a wedyn mae o rhywfaint o syniad faint dwi wedi troi. A hefyd i wneud yn siŵr os dwi'n troi'n gyfartal. Weithio dyn ni'n medru troi fwy un ochr nag i'r llall. Ac yna dwi am plygu'r ochr, jyst mymryn. Fel dwi'n plygu'r ochr, mi fedra i deimlo'r cyhyra yma yn ymestyn, ond hefyd wrth gwrs, maen nhw'n cael ei ddefnyddio i ostwng y corff drosodd. Felly pidiwch neu gormod, jyst cyn gymaint ag sydd yn gyffyrddus i chi wneud, ond wrth i fi wneud hyn, mae rhaid i fi ddeud mae nghyhyra i dal chydig bach yn sôr ar ôl treinio. Felly pan dwi'n mynd drosodd, dio ddim yn gyffyrddus iawn, mae o'n tynnu. Ond na fo. Ac yna, dwy law ar yn sgwydda, ac yna eto dwi am droi. Ac yna dwi am aros yn llonydd a cylch droi trwy'r ysgwydd. A hefyd mae o'n help os dwi'n codi'r penelyn i fyny. Ac yna i'r ochr arall. Chydig iawn o symud yr ysgwydd ymlaen dwi'n dueddol i wneud, achos mae pob yn dueddol i gario'i sgwydda ymlaen, felly dwi'n licio gwneud y symudiad yma lle ydych chi'n symud y braich yn ôl ac yn agor allan trwy'r chest, so dyn ni'n teimlo fwy o ymestyngiad. Ac yna dyn ni am eistedd i lawr. Felly mae'r bel gyda fi fan hyn, ac dwi'n gwybod gyda ni anawstera yn ysgwyddau. I gychwyn, dwi eisiau chi rhoi'r bel yn y llaw yn fflat, gweddol fflat, ac yna dwi eisiau chi agor y braich allan i'r ochr. Ac yna i'r ochr arall, llaw, yn gwynebu fyny, a da chi'n gweld fel mae'n ysgwydd i isio neu nghorff i isio troi, mae nghorff i gyd yn mynd. Ond be dwi eisiau gwneud ydy agor y braich allan. Wedyn dwi'n mynd i drio wneud efo braich syth. Dwi am symud y bel, dwi am ddilyn y bel, round, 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 round. O, waw. A fedra i deimlo'r ymestyngiad o gwmpas yn ysgwydd i, ac wrth gwrs o gwmpas yn chest. Ac os na fedrwch chi gwneud cyn gymaint a be dwi'n wneud, jyst gnewch be fedrwch chi wneud. O, mae hwn yn dyn, a dwi'n teimlo'r dueddad i'n nghorff i eisiau mynd hefo'r braich, felly byddwch yn ofalus bod chi ddim yn dechrau troi'r corff. Ac yna dwi am rhoi'r bel tu ôl i ngwddw, ac yn fama, fedrwch chi weld, dwi eisiau codi'r braich yma uwch na'r llall. Felly fel mae'r llaw mynd rownd, dwi eisiau codi hwn i fyny hefyd i dderbyn y bel. So mae un yn gwneud chydig bach mwy o symudiad na'r llall, ac yna dwi am newid. So'r llaw arall yn mynd tu ôl, a mae hwn yn gorfod codi. A dwi'n teimlo'r ysgwydd chwyth, jyst mymryn yn dynach. So dwi'n mynd i ymgeisio i gael y ddwy penelyn i fyny. Ac wrth gwrs, os ydych chi'n teimlo bod eich sgwyddau chi braidd yn sôr, ydych chi jyst yn gwneud beth ydych chi'n teimlo sydd yn gyffyrddus. Ond cofiwch hefyd, tydi gwneud ymarferion sydd yn anodd byth yn gyffyrddus, a weithiau dyn ni'n gorfod jyst gwneud mymryn bach lle mae o'n teimlo chydig bach o ymdrech i wneud. Rwan dwi'n symud y bel ymlaen. Ac os ydych chi fwy abal i medru wneud y symudiad llaw, mi fydden ni godi fyny, codi'r bel i fyny ac i lawr. Dyn ni'n gorfod aros ar yr eistedd. Ond wrth gwrs, os ydych chi'n ffeindio mae cyfuno'r ddau symudiad efo'i gilydd rhy anodd, mae hwnna'n ffain. Ac yna pel i lawr. Symudwch eich breichau fyny, tu ôl i'r pen, ymestyn yn ôl, peidiwch gwthio ar y gwddw,
stretch mawr, a dyna lle dyn ni am orffan am heddiw. Hwyl i chi.